E binne l'ora della mamma, e binne l'ora, ma nato a genocchioni, girai la faccia e spattando l'ultimo stracoddo, e me vasai una mano abbandonata a un taglio dell'uglietto, una mano te gira, che non me vatte chiui. E binne l'ora, ma nato a genocchioni, impizzai la ricca che sento l'ultima strolacata, ma sull'umuso mosso alla palora, se far malo tempo, con menza piega al riso e menza a chianto. E binne l'ora, longa scise come un fiume maro, una lacrima lucente sulle facce, e io, manato a genocchioni, in c'annumare di dolore, men fucai, e stiesi solo, e chianzi. Poi lo fiddo della morte, chiuse lo sipario senza batti mani, sull'occhi sui di vicio. Lamento di tromba, tormento di tamburro per la via, passava la madonna andolorata, e binne l'ora, l'ora della mamma, e qui dai ora, che non passa mai. Cerco una vita che ancenno parto ancerca da da vita, cerco una vita, come sento io. Lo Giacomo e la Rafela Giacomo è un uomo sulla cinquantina, vedovo, e sta seduto sopra il gradino della chiesa. Rafela è una bella donna sulla quarantina, anch'essa vedova con una figlia, la quale giunge come una furia gridando. Ambece te nafimmana, cun nascanu sarpente meglio. Giacomo, ci hai, Rafela? Rafela, figlia ma da fatente, se ne scappata. Giacomo, fermati. Rafela, no, va o li carbunieri, o io ne conto tutto cince allo brigadieri, gnursi, poi culli trova in minta carcerati. Giacomo, e brau ma li curciuli se ne su già bulati. Rafela, ci me ne frego. Giacomo, sentime, non essere fucosa, e legge de natura. Rafela, e già è una bella cosa? Giacomo, settate. Così è l'umunno moi, e quante ne mobitere cose più pesi poi. La figlia della Brigida ieri se ne scappata, Rafela, ma qui da caro Giacomo l'ha fatta na da fiata. Ma la piccina mia, Giacomo ti la sai, manco de quindici anni. Giacomo, e ci paurai. Su cose tanto discule, cose che ha fatte Dio. Rafela, ci rabbia, stamme sento, me vene cum me c'io. Giacomo, Rafela, basta, calmete, camoca tembaleni, ci faci, chiui, ci affare. Da figlia su la teni, perciò lassalo currere, l'umunno come va, non te conviene, critime, fare pubblicità. Rafela, capisco, ma io, Giacomo, non naggio fatti mai. Giacomo, diesi inna santa fimmana, ma certe maritate, Rafela, ci munno moi, ci ebucate fimmane spacciate, a tiempi nosci, Giacomo, non era per così, se stava tre, quattr'anni sciurati, e poi, Giacomo, ignorsì, ma prima no piccino, nascia cull'occhi chiusi, è vero? Sì, verissimo. Giacomo, Rafela, succa rusi, e basta, un momento, li lassi, su li suli, l'upignatello ferve, e coce li pasuli. Sangu de gioventute, cabulla intral le vine, Rafela, me l'ammetti, Rafela, sarà che peccusine, ma poi, parcenno prevate, faci una spiegazione, dicendo che le cose su brutte, Giacomo, e cu ragione, du buono sacerdote, dicia la veritate, ma certe belle massime, se la già riscurdate, cadisse lo signore, Rafela, che disse? Giacomo, cu crescimo, e cu mortibricano, amo, Rafela, Giacomo, non può essere, ricordate da damo, parello, ciccappau, case cui io, uno frutto, Giacomo, se dice peccusì, ma ti è, non sai lo tutto, qui ducaficia, il porco, Rafela, ciccise lo sarpente, Giacomo, non te lo posso dire, è cosa puzzolente, perciò, ringrazia il cielo, che sa spiocculisata, da povera piccina, e ti è, sin defriscata, Rafela, sa senda frisca, idda sango, Giacomo, nuca stimare, catie puro, attiempitoi, Rafela, ah, ci me ricordasti, Giacomo, ci stu ste cose poi, Rafela, ah, Giacomo, ci hai, Rafela, apre gli occhi, e guarda Giacomo, languidamente, me sento, largosì, annacosa, Giacomo, dopo averla fissata, attentamente negli occhi, nu capisco, Rafela, si leva di scatto, afferra Giacomo, per un braccio, e lo trascina dicendo, te spiego a casa mia, grazie a tutti,